Tulaitak ei mi sung i kimipam ah thu le la tampi tak kikina, kideidatna, kihagawina zong tampi tak om hi. Mun le mual, sim le zo cih khawng peuh tawh thu gen lingling in ah, kikhasiatna, kideidatna pen hong uang pha mahmah hi. Kithangpaihna tawh thu gen in ah, kidem toto, phu kila toto ni ci leh, i minam a khasiathuai dinmun ah kitung semsem ding in ah, a hampha kuamah om lo ding hi. I minam sung a cidamsak lo den guhnatna bangah tuni dong mekcip pen bang a hiam cih leh Zo cih khat hi. Tua leh tua Zo i cih pen kua hi mawk a hiam? Pu Zo, Pu Zo ci-a i ultunsak pha mahmah hi in ah, hih ciang dinmun hong tun pen bang hi mawk a hiam? Ko Zo a sitte, ko Zomi tui hel lote, mata, i khangnote hong buai lingling in ah, a kankhial ah, a genkhial ah kuamah kiom lo in ah, penglamtang thu bangah i zak ngei, a kigen ngei thu khat pen mit tawh sialkhau letcip in ah, tua tawh buai ci pia buai hi a. Hi in ah tuni khangnote, na hagawina lungsimte, na thangpaihnate uh, na namneu lungsimte uh, na minam itnate uh na khahkhia phot inla, thuman fact check maw tawh hoihtakin ah kankhawm ni. Nu le pa, pi le pute maw, laisim, thuthei thukan i mipilte hong zawn nuam ing. Kikum ni la, khang sawnsawnte a dingin ah khemno khat a nuamtuam dingin ah tangthu nusiat dih hi a. Hih dan tawh i buai lingling nawn loh nadingin ah picing takin ah kikum khawm dingin ah na vekpi un ah khat kim hong zawn ing. Hi in ah i thu ah pai pah ni la. A masa in ah Pu Zo i cih kua hi mawk a hiam? Na mitkha na lungsim sungah na bawl na Pu Zo e le koi dan a hiam? Zogam kual tengah pute khat na bawm pua luailuai sa, na vak kawikawi, na vak kawikawi in ah, zi hong nei in ah, ta hong nei in ah, suan le khak tampi hong nei in ah, tua i suan le khak teng pen tuni in ah Zomi kici hi, ci-a a um na hiam? Ahih kei leh Sengam ah Zo kumpi suan le khakte hong tai in ah, hong paipai in ah, Kawlgam lut in ah, tuni in ah ei pen tua i suan le khakte hi hi, ci-a a um na hiam? Ahih kei leh pawlkhat dan ah AD 80 pan 1300 kikal a maw, Shan gam, Kachin gam, Chin gam, hih gam kuam teng maw, Kawlpi kuam teng a ukpi a na sem ngei Phong Dynasty a kici tua ukpipa i min pen Zo kumpi hi, ci-a a um na hiam? Updan sandan tampi tak om in cin, i pu i pate leuleu in koi dan a thu na sut hiam cih leh, Pu Zo panin ah khang tua zahnate ka hi uh hi, Pu Zo panin ah khang sawn khang ngate ka hi uh hi, ci-in ah tuanthu tangthu a na sut uh teh Pu Zo pen na kawk den uh hi. I beh i phung tangthute na sut un, Pu Zo cih khat pen na siksan den in ah thu na sut den uh hi. Ahi hang Pu Zo i cih kua a hiam ci-a hong telgen, hong na nusiat kuamah om lo hi. Tua khangthakte in ah hoihtak a i kan loh, i theih loh phamawh hi. Bang hang hiam cih leh, hih Pu Zo pen i ngaihsutna ah, i mitkha ah, i utdan tek a bawl in ah kituh luailuai hi hang. Hih pen teltak a i kan loh phamawh hi. I pu i pate in a hih theih ciang thu hong na nusiat hi, hong na kanpih hi. Hi in a ban pen i kan loh phamawh hi. I pu i pate in thu a na sut teh Sengam pan na pan uh hi. Tua hi teh Sente i tangthu i theih loh phamawh hi. Sente i cih pen tuma kum 3000 lai, Topa Jesu pian ma kum 1000 lai pekin ah lai kiciantakin na nei khin uh hi. A tangthute hoihtakin kem phitphet in ah kat nop mahmah hi. Maw, hi in ah, a masa in ah Sente i cih pen leitung in ah China ci-a sam lai zang in ah, tua China pen koi pan pai hiam cih leh Qin Dynasty pan a hong pai hi. Amau le amau ciang a Han ci-in ah kisam in ah, Han Ri ci-in ah, tua Han i cih pen koi pan pai hiam cih leh Han Dynasty pan a hong pai hi. I pu i pate in ah Zo cih khat na man leuleu in ah, a tuntunna Zogam, Zolei, Zothau, Zopuan, Zo, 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 Zo ci-a Zo pen na ultungsak in ah, tua Zo Dynasty pi na kawk den uh hi. Hi in ah hihte pen bang a hiam? Teltak a i theih loh phamawh hi. Maw tawh. Hi in ah a masa in ah hih thute i theih nadingin ah Sente i tangthu a zung panin pan ni la, a tel nop dingin ah a khen, a khen, a khen in ah gen ni hi. Maw tawh. A masa in ah Sente in ah a tangthu pen ei pau in ah ukpi a kici dynasty 11 tawh na ciamteh hi. Khatna ah Xia Dynasty, nihna ah Shang Dynasty, thumna ah Pu Zo i cih Zo Dynasty, lina ah Qin Dynasty, maw tawh, Qin kumpi cih kei, ngana ah Han Dynasty hi in cin. Hih Han Dynasty cih pen Sente in ah ko pen Han myo nuai suh hi ung ci-a a gen Han Ri cih min hong piankhiatna Han Dynasty hi. Tua khit teh 6, 7, 8, 9, 10 hi in cin. A 11na pen Manchu myo nuai suhte hi in ah, Sente i tangthu ah ukpi hun a beina dynasty a tawpna pen ahi Qing Dynasty hi. Hi in ah i tangthu ah pai kik leng, tuma kum 4000 lai, Topa Jesu i pian ma BC kum 2000 lai, Lai Siangtho tawh etkak leng Abraham i nuntak hun lai hi in cin. Tua hun lai in ah Sengam ah mihonpi khat na teng khin hi. Tuate pen Huaxia minamte kici in ah, tulaitak a Sente i pianna pu le pate hi. Ei zong Sengam pan a piang hi i kicih leh i pianna pu le pate hi pah in cin. Tua hun lai in ah tulaitak a Sengam ah a luang lai ahi Yangtze River a kici le Huanghe River a kici gunpi kim tengah na teng un ah lo khawh singpuah tawh na khuasa uh hi. Ukpi khat in na uk in ah, ukpipa min pen Yu the Great kici in ah, a ukpi gam pen Xia Dynasty ci-in ah kiciamteh hi. Hih ukpipa in ah kum 470 sung a khang, a khang, a khang in ah uk in ah, tua khit teh ukpi dang khat hong khang leuleu in ah, tua pen Shang Dynasty kici hi. Hih Shang Dynasty i ukpi masa pen Qin Tang ci-in ah, tua in a tu a ta khang dongah uk kik leuleu in ah kum 600 sawt hi. Hih ukpi nih hun sung pen kum 1000 sawt ta hi. Tua khit teh Pu Zo, Pu Zo i cihcih Zhou Dynasty hong kipan hi. Hih Zhou Dynasty ukpi masa pen kua hiam cih leh Pu Zo hi lo hi. Ji Fang a kici galhang khat hi-in ah, BC kum 1000 kim hi-in ah, Lai Siangtho tawh et kah kik ni cih leh David kumpipa i hun tawh kituak hi. Hi-in ah i ngaihsutna sunga, i lungsim sunga, i mitkha i bawl Zo kumpipa in ah kumpi na sem in ah tua i suan le khakte in ah Zhou Dynasty pi na uk hi cih dan hi lo hi. Tua pan ah Zhou Dynasty pi hong piang hi cih dan hi lo hi. Hih Zhou Dynasty, Zo ukpi i cih pen gam min khat hi-in ah mihing min hi lo hi. Ji Fa a kici pa in ah Shang Dynasty kumpipa, i ci diam ukpipa hong do in ah, tua khit teh a ukpi gam pen a tenna mun le mual Zhou State min la a ukpi gam a hong nei kik hi. Hi-in ah hih Zhou Dynasty pen kum 800 bang sawt in ah khang tampi tak, khang tampi tak ukpi tuamtuam in ah uk in ah, gal le sa zong tam in ah khen tampi in zong kikhen hi. Tua ahih ciangin Qin Dynasty cih khat hong khang leuleu in ah, hih Zhou Dynasty sunga mangpi neuneu, ukpi neuneu a kikhen kek teng hong gawmtuah kik in ah, emperor pi khat a hong lam in ah, hih Sengam khempeuh pen ukpi khat nuai-ah hong koih leuleu hi. Tua Qin Dynasty i min la in ah tuni in ah Europe lamte in ah leitung buppi in ah China ci-a a sapna pen hih Qin Dynasty ukpi min a la hi-in ah, a ukpipa i min pen Qi Shanghuang kici in ah kum 15 sung hih Qin Dynasty uk hi. Ama uk sungin ah miaupai lama a om ahi, tu laitaka Mongolia a kicite hi in cin, Xiongnu a kici minam khat maw tawh, hih minamte pen galhang mahmah in ah, hihte a lau man, a patauh man a Great Wall pi lam ding hong kipan in ah, hih Great Wall a lamna ah zawhthawh thu tawh maw tawh, thuneihna tawh ut lo lopi a a gam mite hong sawl in hong zang in ah, tua hanga mi tampi khat zong gampu lamah tai maw tawh, khuadang ah tai in ah, tua hun sungah i pu i pate zong tua hanga Kawlgam lamah tai hi ding hi ci-a a ki-ummawh hi-in ah, tua dan a thuneihna tampi khat tawh zawhthawh thu tawh hong zat teh a khut nuai-ah a sem Liu Bang a kici tangvalpa in ah hih Qin Dynasty pen hong do kik leuleu in ah, aana hong teng in ah Han ukpi gam ci-a ukpi thak khat hong phut leuleu. Hih Han Dynasty hun sungah pinya yi hi leh, okcho yi sanit hi ta leh, a laite uh hi ta leh maw, na hoih tampi tak hong sem in ah, Sente in ah pakta in ah tuni dong i minam min Han hi ci-in ah, Han myo nwe su ci-a hih dynasty pi min la kisam uh maw. Hih Han myo nwe su i cihte pen dena Huaxia minam khempeuh Han myo nwe su ci-a kisam gai hi zo. Hi-in ah hih lai ka gen nop in ah bang hiam cih leh, hih dynasty ukpi gam khempeuh pen minam min hi lo hi, mihing hi lo hi, beh le phung min zong hi lo hi. Ei upmawh dan a Zhou Dynasty i cih pen Pu Zo i min cih dan hi lo hi, mihing hi lo hi. Tua le Pu Zo i cih pen kua hi mawk ding ahi hiam? Ei ngaihsut dan a hih dynasty te lah mihing min na hi lo mawk a, i Pu Zo in kumpi na sem in ah tua i khangte ci-a sim dingin lah mihing min na hi lo mawk a, i pu i pate koi pan hong pai hi ding ahi hiam? Tawh, hi-in ah Sente i tangthu them et beh lai leng a gam uh pen khen thum in na om hi. Miaupai lam le taungpai lam na om in ah, a lai-ah tua i gen Sen dynasty te na teng uh hi. A tel nop ding le tu laitaka Sente i pu le pite ahi Han myo nwe su te na teng uh hi. Hi-in ah miaupai lamah dena i gen Xiongnu a kici minamte hi-in ah, a tel nop ding le tu laitaka Mongolia te i pu le pite hi in cin, minam ke tampi tak na kigawm in ah Xiongnu ci-a na kisam hi. Hih tawngpai tawngnauh lamah maw, Dian a kici minam khat na teng in ah, Dian Kingdom kici in ah Google khawngah, YouTube khawngah zong un la, minam ke tampi tak na teng khawm hi. Myo nwe su tampi tak na om hi. A kikal ah tua i gen dynasty Sen taktakte ci ni e, tuate na teng uh hi. Amau in ah miaupai lam le hih tawngpai lama mi omte pen barbarian te na ci un ah, ei pau in ah luyaite hi maw, luyaite hi-in ah, a diakdiak in ah hih tawngpai lam a nuai lamate pen tua zah in ah piattana om lo in ah, miaupai lama Xiongnu a kicite pen galhat galhang in ah sim den uh hi. Tua hanga hih Great Wall pi a lam hi-in ah, tua mah bangin ah AD 1200, 1300 kim teh sim in ah uk zo takpi uh hi. Tamai sungah kua hiam cih leh minthang mahmah Genghis Khan a kici Mongolia kumpipa maw, sanglaibu sungah i sin Marco Polo te hun lai maw. Hi-in ah hihte i et teh i tangthu le tua dynasty Sente i tangthu pen kisawh kha lo hi. Hih Xia kumpi, Shang kumpi, Zhou kumpite i ukna nuai-ah tua Dian Kingdom pen, hih luyaite pen na om kha lo hi. Dena i gen Han menset hun cianga hih Dian a kici tu laitaka Yunnan maw, Yunnan gam pen na teng un ah na uk pan uh hi. Tua masiah i pu i pate pen hih Dian kuam a kici tu laitaka Yunnan gam kim tengah na om in ah, tua pana i behte, Kachinte, Kawlte khawng tawh Kawlgam lam lutsuk dinga ki-ummawh hi-in ah, hih lai ka gen nop in ah tua i gengen Sen dynasty te tawh i pu i pate kizopna om lo hi. Hua Zo kumpi pen, ahih kei leh Chin kumpi pen i pu i pate tawh kizopna om kha ding hi, i pu Zo hi kha ding hi ci-a i upmawh pen hi lo hi ci-a a gen nuam hing. Hi-in ah Kachinte le Chinte i tangthu khawng i etteh zong hih Yunnan lam pan mah hong pai in ah Kawlgam hong lut uh ahi. Hi-in ah hih hong paikhop laitak un ah ei i mitkha i ngaihsut dan ah maw tawh Pu Zo pen a sanggampa Kachin tawh hong pai lunglung in ah maw, amah nih bek hong pai lunglung, pai lunglung in ah khat pen Mualdawn a va tung in ah khat pen Kachin gam a cian in ah tua pan tu le ta hong khau cih dan hi lo in ah a tangthute uh sim leng, i beh i phung tangthute sim leng a paikhawm luailuai mihonpi khat, minampi khat ahi ve. Hi-in ah tua i gen nop pen a sawt nai lo a hong nusia i pu i pate i gen hua Zo kumpi khat maw tawh Zo dynasty pi ci-a i kawk den pen ei tawh kisai lo hi ci-a a gen nuam hing. Hih Dian Kingdom a kici tuhun teh Yunnan ci-a a kisam kuampi pan a Sente in ah Luyaite ci-a a tatmat minam keke sung khat panin ah i pu i pate Kachinte maw tawh hih Sente i a mangthang minamte sungah a kihel hi hang a ci nuam hi. Hi-in ah tua panin ah Kawlgam lut in ah tua panin ah i tangthu zom kik leng i pu i pate Kawlgam i tun teh na paikhawm na teng luailuai uh hi ci-in ah kigen hi. AD 718 kim ah Kawlgam na lut uh hi ci-in ah kigen in ah hih Zogam lian pen AD 1300, 1400 dingin ah kigen in ah bangbang hi zongin ah tua hun a ten laitak un ah minam min, beh le phung min tawh na buai lo hi. Zong na nei lo uh hi. Kilawh nading min mahmah na nei lo uh hi. Sente in ah a tangthu uh ah gam sunga omte, Kawlpau hi leh Luyaite ci-in ah na ciamteh in ah tua mah bangin ah i pu i pate i tu le ta masate in zong ei pen khula a piangte hi a ngei maw tawh na ci ngaungau in ah tu laitak a ei i buaipih lunglung Pu Zo, Pu Zo, Chin, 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 Zomi, Zomi cih khawng tawh na buai lunglung lo hi. Zong na thei kha beek lo hi. Minam min mahmah tawh na buai lo hi. Om lo hi. Hih i pu i pate i kammal siksan a, a sawt nai lo khat a i sanggam i mipih sapih lasiamte pawlkhat hong kikaikhawm un ah Chinlung Chuak ci-in ah This is Chilong Chuak. Min a piakna pen hih siksan uh hi. Khul a gen hi, khul a piangte ci-in ah thupi sa ing, bulpan mahmah uh hi. Hi-in ah i pu i pate hih gunkhawm kim a hong om laitakin ah tawlpi khat sung khuasa khawm, nungta khawm, teng khawm in ah tua khit teh pawlkhat paisuak in ah, pawlkhat phei pai in ah, pawlkhat zang lam ah pai in ah, pawlkhat cimnuai ah na tung uh hi. Hih pan a a kikhen pan hi. Ei i ngaihsutna dan ah i Pu Zo bek na pai tautau in ah zi le tau nei in ah tua sung pan a a suak minam khat, zangmuk dawn khat bek pan a piangte cih dan hi lo hi. Tua khit teh cimnuai i tun teh pawlkhat in ah khang guk kihom hi, pawlkhat in ah khang sagih kihom hi ci-in ah cimnuai ah khua kisat in ah kiteng in ah mi hong tam teh kikhen, khuathak kisat, munthak leigamthak kizong in ah kikhen leuleu hi a. Tua panin ah tua i gengen beh le phungte hong piang pan ahi hi. Hih beh le phung a pianna thu tawm ka gen nop in ah mailam ah a sau zaw in gen ni la. I tangthu sungah i pu i pate i cih teh khen thum in ah khen nuam hi a. Cimnuai i tun ma a i pu i pa masate, nihna cimnuai i tun khit teh i pu i pate le 1700, 1800 lai-a i pu i pate ci-in ah khen thum ah i khen lo phamawh hi. En i pu i pate, i pu i pate i cih leh a vek a kibang dan a tuat hi. Tua i buaipihpih thu a tamzaw pen 1700, 1800 kim ah i pu i pate i buaina teng a buaipih hi a. Gunkhawm kim ah i pu i pate na kitheh in ah cimnuai pawlkhat na tung in ah, cimnuai panin ah khang tampi tak a na om khit teh mun le mual hong sat in ah khua le tui hong sat teh, an kham tui kham, zu le sa kicing tak a hong nei uh teh, hausa hong ut uh, hong kisial nuam uh, hong ton nuam uh maw, tulpi hong ut uh. Tua ahih ciang a a innkuan, a innkuan, a innkuan a khua le tui a hong om in ah a sawtsawt teh i pu i pate na kimangngilh uh hi. Tua ma in ah cimnuai ciangciang ah zong innkuan khat, khua khat, tui khat hi lai hi. Gunkhawm ciang a tun lai un zong lom khat, ci khat, sa khat hi lai uh hi. Tuate mangngilh ta uh in ah a thukhualna hong neu semsem, hong neu semsem in ah hausa ut man, tulpi ut man ci-in ah khua khat le khua khat, beh khat le beh khat ci lungtang hong nei un ah unau sanggam tektekpi khua khat le khua khat hong kisim in ah gal luh ai uh hi. A kisialhpih uh a gal luh ai cihte na en kik un sung khat piang vive hi lai hi. Tua ei i buainate pen innkuan buaina hi. Gentehna khat in gen ding hi. Kei tu laitak Dokmul kici hi. Ahi hangin ah Suantak pan a piang hi. Pu Suantak i cih koi pan a piang hiam? Zahong pan hi. Zahong i cih kua pan hiam? Pu Songthu pan hi. Pu Songthu, Pu Kip Mang tawh om tuk. Tua Guite i cihte, Thahdo i cihte, Mantuang Manlunte i pianna Pu Hanghilte, Pu Thawmte, Lianzawte, Samtete, Taithulte, Gualnamte, Tawmging cihte, Pu Songthu i pa pan a ka bekbek hi. Innkuan khat hi lai hi hang. Tua kei i gen pen innkuan bek hi lo in ah minam thu a gen hi hang. Innkuan level a gen hi nai lo hi hang. Tua ei i buainate innkuan level hi. Leitungah minampi i cihte in ah minam a zon uh teh innkuan bek tawh na zong lo in ah a picing theithei ding, a gol theithei ding in ah tangthu tawh na zong uh hi. Denin Sente tangthu hong gen khin zo hing. Huasia a kici minamte pen Tulaitaka Sente i pi le pute hi inah mihing khat hi lo hi. Mihonpi khat i suan le khakte hi hang a ci ziau hi. Huasia sunga hausapa i tapa i suan le khakte ka hi hi cih telta lom lo hi. Hih Huasiate i tu le tate inah a golzaw a huam thei ding inah Han Dynasty la inah Han Myo Nuai Suhte hi hang kici ziau hi. Han a cih pen mihing zong hi bek lo lai hi. Tua khiteh Mangkangte i suan le khakte en kik dih hi. Tuni a Mangkangte i cihte, ahih kei le Europe-te, na pu uh kua hiam cin va dong un, mihai mong ci dih hi. Ei dana zangmuk dawn zonga thu gen lo hi. Family thu tawh gen lo hi. Family name nei uh hi. Ahi hangin a minam tawh thu a gen uh teh Myo Nuai Suh tawh thu gen uh hi. Hun khat lai inah Yamnaya a kici mihon khat Topa Jesu pian ma kum 3000 kum 4000 kim lai inah na om inah tua i suan le khakte tampi tak hong pha inah tua sungah ko zong khat ka hi hi a ci ziau hi. Yamnaya i cih a pu kua a hiam cih telta lom le tua sungah a piangte i suan le khak hi ung. Ka pu ka pite uh na tengkhawm hi ci inah Europe-te unau sanggam banga a om theina uh tua hi. Tua hang inah Mangkangte nampi suak inah Sente minampi suak hi. Tuni a ei thugen pen family hi inah zangmuk dawn zonga thugen gen hi hang. Zangmuk tawh thu i gen leh neu semsem, neu semsem ding hi. Minampi lungsim, nampi lungsim tawh vai i hawm kei leh tuni a na sanggampa zong zingteh namdangte sa ding hi teh. Tuni a na an nek khoppihpa zong tu zawh khang thumna teh minamdang suak ding hi. Tangthu tawh a kizong hi. Hi inah i thu a zomto kik ni la, Sim le Zo i cih koi pana hong piang a hiam? Dena ka gen mah bangin ah thu zung pat kik leng i pu i pate na kisapna min na nei lo hi. 1800 ciangciang na nei nai lo lai uh hi. Sawt nai lo hi. Tua i nungzon kik pan hi. Cimnuai panin a khua le tui i sat khit teh logam, innmun logamte kinei inah khua le tui kinei inah a nunmun a kiteng ta hi. I sanggam Falam, Khalkha, Zotung, Zophei, Mara cihte zong amau le amau lomun inngam mun le mual kip tawh na om ta inah tua Zogam i cih munpi ah kizel ta hi. Tua hun ciangciang zong i beh i phung min tawh kisam lai hi. Minam min a nei kuamah om lo hi. Zong na awlmawh nai lo lai uh hi. Gentehna inah muh theih lian ding inah Pu Khan Thuam Mangkuate na thah dinga a delh laitak inah Khan Thuam Sukte kici inah a selsim pen, a huh pen Manlun beh Pu Langza na kici inah tua khit teh a tai inah Pu Khong Ceu Zahau kici inah Chiente, Zote, Zomite na om lo hi. I Zogam pen a telnop ding inah khen nih in na sam ziau inah Zolam le Simlam ci inah na ciamteh ziau hi. Unau khat beh khat nangawn zong pawlkhat Simlam a om inah pawlkhat Zolam a om hi. Zolam a omte inah a naupa a gen nop le Simlam a a teng tua i sanggampa tua. Simlam a ten zong hih Zolam a a na teng i sanggampa tua ci inah mun le mual tawh na kilo inah na kizong uh hi. Minam hihna hi lo hi. Hih Zolam ah zong na beh na phung tampi tak teng hi. Simlam ah zong na beh na phung tampi tak teng hi. Hih Simlam Zolam cih pen minam min hi lo hi. Minam hihna hi lo hi. Tuni a kum 60, kum 70 a pha lai inah tua tawh a buai laite na ki-awi uh hiam? Na mai uh zum lo a hiam? Hih zah ciang pen mimawl khat in zong tel thei hi. I tangthu, i beh tangthute zong sim un, om sitset hi. Tuni a Simte Zote i cih a i beh i phung i namke minte i gente pen zangdawn muk khat hi pan lai hi. Maw tawh neu lua mahmah hi, toi lua mahmah hi a ci ka hi ve. Minam a zong dih hi hang. Tua ei i buainate minam hi lo hi. Zangdawn muk buai a buai hi hang. Maw, Pu Song Thu zangdawn pana a piang bekbek hi lai hi hang. Pu Cin Hilhte zangdawn pana a piang bekbek hi lai hi hang. Hih i Pu Cin Hilh, Pu Song Thute, Pu Kip Mangte i na tonpih, na paipih mihonpi khat hi. Tua a paipih, a tonpih, a khuapih, a tuipihte i suan le khak tek pen minam khat i hi hi. Tuni minampi khempeuh na dong un, ka pu uh tua hi a ci lianlian om lo hi. Mangkangte tangthu na zong un, Sente tangthu na zong un, Indiate tangthu na zong un, kuakua tangthu na zong un, ka pu ka pate uh na ci inah ka pu uh tua i zangdawn pana khak le suan hizah a pha hi uh a ci om lo hi. Ei a pen zangdawn muk zong inah itna hi lo hi. Hih pen a kikhen nuam lua a, a neuzik nuam lua a, thu a gulhik ciltang khei ahi ve. Maw, hih pen thukhualna man hi lo hi. Zangdawn muk buai a buai lai ei. Ei a toi lua mahmah. Simte i cih kuate, Zote i cih kuate, nak hai pha mahmah hi. I pu i pate na paikhawm ahih ciangin ah, hih a paikhawm a na tengkhawmte i suan le khakte pen minam khat hi hang. Maw tawh, tangthu tawh thu i zon ding hi. Hih i sanggam lam, Falam, Khalkha, Zotung, Zophei, Matu, Yaw cihte, hih i unau i sanggamte zong i ki-it kei a, i kikawi kei zongin ah, i minam hihna i san thei lo phamawh hi. I theih kilkel lo phamawh hi. Thukhualna i cih tua hi in ah, i ngaihsutnate minam level in khan dih hi hang. Zangmuk level, innkuan level tawh pai lo dih hi hang. Hi in ah video zong sau mahmah ta in ah, i thukhupna lamah pai ni la. Khatna ah, i pu i pa pawlkhat i hong na nusiat. Nidang lai in ah, Zo kumpi na om hi, tua i suan le khakte i hi hi cih Zo dynasty pi i kawk pen kisaina om kilkel lo hi. Maw tawh, tu hun ah internet hun hi na kan un. Maw, Nihna, gunkhawm ciang i ten lai in ah, kitengkhawm, kikhuasakhawm lai in ah, tua panin ah mun le mual zongin ah kikhen hi hang. Tulpi ut man, hausak ut man, beh le phung tampi tak na ka suksuk, na ka suksuk in ah tuni in ah eite zong khat le khat a kimangngil dekdekte a suak hi hang. Thumna ah, Mangkangte in ah, Sente in ah ka pu uh tua ci sese lo in ah, Yamnaya a kici a tengkhawm mihonpi khat i khak le suante pan ah a piang, Anglo-Saxon a kici myo nuai suh kei khat pan ah a piang sawn kik minamte ka hi uh hi ci thei lel uh hi. Senten zong Russia a kici a na tengkhawm mi pawlkhat i khak le suante i tu le tate ka hi uh hi na ci in ah na kigawm thei lel uh hi. Minam lianpi suak uh hi. Tunin en zong minam level a thu i gen leh Zogam ah a na lutkhawm, gunkhawm kim ah a na tengkhawmte i ci, khula piangte i ci maw, tuate i suan le khakte hi ung ci-a i san theih loh phamawh hi. I tangthu in thu gen hi. Cimnuai pan ah i pai khit teh Saizang gam tua khua a piangte i suan le khak ka hi hi cih kiaukuau pen zangdawn mukvai hi in ah, a sawt lo a na sanggam tektek pa i suan le khakte zong na galte a sa ding na hi. Minam tua dan a kizong lo hi. Maw, tua tu laitak a makai a semte ahi zongin ah, makai a sem ding khangthak mipilte na hi zong un ah, ngaihsun un maw. Sim le Zo ciangciang pen toi lo mahmah hi. Sim lam Zo lam cih bek om in ah, Sim mi Zo mi om lo hi. I vek a zangdawn muk khat ah a piang hi lai hi in ah, toi lo mahmah hi. Pu Song Thute i a khuapihte, a tuipihte i suan le khakte zong i minampihte hi. Chin i kici maw, khula piangte i kici maw, Zo i kici maw, Zomi i kici maw, bangin i kisam maw, bangin i kisam maw, poi lo hi. Minam khat i hihna pen i lungsim sungah i theih vilvel ding hi. Tuni a Zomi i ultunsak luatna, Chin i ultunsak luatna, Zo i ultunsak luatnate pen a min hi in ah, i pu i pate na za ngei bek lo hi. Na thei bek lo hi. I lungsim, i ngaihsutna zaisak ding hi. A mi thupi zaw hi. Tuni in ah leitungah minam lian pen ahi Sente billion 1 val om hi. Kikhahsuah nuam vet lo hi. Zangmuk dawn tawh thu zong le minam ke tampi tak piang ding hi. A hiang khat in om liuliu hi. Zangmuk dawn pan a piang hi cih tawh thu gen lo in ah, khuapih tui khat pan a a na piang khawm, a na luang khawmte hi hang ci in ah tangthu tawh thu na man uh hi. Thukhupna dingin ah khat ka gen nop lai in ah, i pu i pate in ah minam min tawh a na kipuak lo hangin ah, mun le mual, gam le na, khoi le vulte a na gen uh teh, Zo cih khat pen na min tap den uh hi. Zo vok, Zo puan, Zo gam, Zo zu, Zo thau cih dan in ah, Zo, Zo, Zo cih khat pen na zang gige uh hi. Ahi hangin ah minam cih dingin ah min le puam tawh a na kipuate hi lo hi. Mun le mual tawh na kisam in ah, Saizang gam lam a tua, Sim lam a tua, Zo lam a tua, Manlun beh tua, Thawmte beh tua, Sukte beh tua ci in ah, beh le phung mun le mual tawh na kisam uh hi. Tuhun dan hi leh USA dan in ah, Florida te, California te, Chicago te cih dan ah, ko Tulsa te bang hi leh Broken Arrow te, Jenks te, Glenpool te cih dan hi in cin. Tua hun mahmah in zong minam tawh a na kivaipuak hi lo hi. Zo lam a om teng zong khat a a ding hi zenzen lo hi. Sim lam a om teng zong khat a a ding hi zenzen lo hi. A khua khua a kipua hi. Hausa in a na kipua uh hi. Manlunte ukna gam, Mantuangte ukna gam, Thawmte ukna gam, Sukte ukna gam, Guite ukna gam ci in ah, mun le mual na zik in ah, a lom a lom neuneu a na om uh hi. Tuni a ei ngaihsut dan a minampi a na ding hi zenzen lo hi. Zo lam ah zong Tawmgingte tampi tak, Samtete, Naulakte, Mantuangte, Manlunte tampi tak om in ah, Sim lam ah zong Manlunte, Suante, Phiamphute, Samte Malneute cih dan in ah, na tengkhawm, na kihelkhawm, na nungtakhawm in ah, hausa tulpi tawh na kipua, na ki-uk hi. Minam khat a a ding a kivaipuak hi zenzen lo hi. Tua mah bangin ah i pu i pa masate in, maw tawh, gunkhawm kim a om lai in ah, tuni a i ultunsak Zo, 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 Zomi, Zomi cih tawh thu na sut lo in ah, ei teng khawlkhawm a tuam om lo hi, khula piangte hi a ngei, midang om kha ngei, unau khat hi a ngei ci in ah thu na sut uh hi. Tuni a ei ngaihsut dan in ah minam tawh na kipua uh hi leh, ei teng khawlkhawm midang om lo, Zo sung pan a piang, Zo suan tate hi a ngei, Zo tu Zo tate hi a ngei ci in ah la na sut ding uh hi. Na sut lo uh hi. Minam tawh tuni a ei ngaihsut dan ah, i mitkha i bawl dan ah a na kipua uh hi lo hi. Khua khat tiuteu, inn 10, inn 20 khawng tawh a na kipua uh. Gamkuam khat tawh tulpi khat in a ukpi khat, hausa khat in a na uk, a lomlom no ah a na om uh hi. Tua teng khempeuh a gawm tuah kik ding, a khui kik ding tua khangthakte hi. I pu i pate hun lai a a ngaihsutna khop, a buh khopna ciang tawh thu na sut, la na sut in ah thu na nusiat hi. Gunkhawmpi na en uh hi. Hih gunkhawm khengah mi om nawn lo ding hi cih ngaihsutna na nei liuleu hi. Tuhun teh ngaihsut kik leng nuihzat huai mahmah hi. A hiang nuihzat huai lo hi. Amau hun lai a a muhna ciang uh hong lak hi in ah, leitung khantoh dan hong musak hi. Hih lai hun kikhel dan na muh theih nadingin ah gentehna khat hong gen ding hi. 2007, 2008 lai in ah Malaysia panin ah gam thumna a leng ding tapeuh in ah, Kawlgam ah nu le pate hopih in ah, nu aw pa aw, tuni i kikhen ni a tawp ni hi in ah, bangbang hi leh mangpha hong khak ing ci in ah, khitui naptui luang in ah mangpha kikhak uh hi. Bang hiam cih leh hun khat teh hih dan a Facebook tawh video call tawh kiho thei in ah Kawlgam hong kiciah kik thei ding cih i ngaihsutna mahmah in ah tua hun lai in ban lo hi. Maw, hi in ah tuhun teh i ngaihsut kik teh, i et kik teh nuihzat huai mahmah hi. A nuihzat huai hi lo in ah hun kikhel zia hong lak hi. Tuhun pil hun a omte in ah i pu i pate i hun khat lai a A bawmbawm no a na kipua in ah, mun le mual tawh na kisam in ah, beh le phung tawh na kipua in ah, unau khat le khat gal le sa kisa in ah, lawl kiban in ah, gal lu a na ki-aih hun lai a, philosophy te buainate thuhoih loh teng pen tuni a i buaipih dih hi lo in ah, simlam zolam cih khawng peuh pen i buaipih dih hi lo hi. Pilna hun ah khang hi hang. Thu zaipi a ngaihsun dingte hi a, a diakdiak in ah tua khangno 20, 25 gual nonote khuttum a zial dih hi lo in ah, na khuak uh deihtak ah san dihte hi uh teh. Tua makai a sem lai ding mipilte, misiamte hong muang ing. Thu zaipi un ngaihsun un. Zomi ultungsak kei un, Zo ultungsak kei un, Chin ultungsak kei un. Mihing kizong ni. Tuni a i ultunsakte i pu i pate in thei kha bek kei ve aw. A mihing a kizong kik dihte hi ve hang aw. Hausa tawh tulpi tawh buai a i minam a zikzik kik ding, tua sisan hoih lote a paikhia dingte hi ta ve hang aw. Mataw, thukhualna nampi lungtang i dih tua hi in ah, kong dotnop in ah, na minam bang tawh zong na hiam? Na sisan bang tawh zong na hiam? Nampite in ah a min sangin ah a mihing thupisak zaw hi. Hi in ah video sau ta in ah hizah in cin. Na tel a na tel thei kei zong, na sang a na sang thei kei zong, unau khat i hihna, minam khat i hihna, tangthu tawh, ngeina tawh a kizong hi cih hong theisak ing. Na um a na um kei zong, unau khat i hihna, minam khat i hihna bel kong gen lo phamawh hi. Kei i dinmun pen, kei i dinpih thu pen, unau nih kitawng in ah, sanggam laizom ahihna uh ka phawksak ding, unau hi uh teh ci-a ka gen ding kei tavuan hi in ah, a man uh, a man loh uh bel amau thu hi in cin ka gen ding ka tavuan hi. Maw, tua pen ka hih theihna a tawpna hi. Ut keng, ut keng ci-a sim le Zo mah tawh buai ning, ahih leh Chin le Zomi mah tawh buai ning ci-a a min le a puam tawh buai a khat le khat na kilawlvah dan na kiban zong a tua bel no thu ci ni la. I tangthu hih dan om hi, i ngeina, i tuanthu, i tangthu ah hih dan in kisut hi cih pen kong gen loh phamawh hi. Maw, hi cin bangbang hi leh mimal khat kim in ah, ei i sandan, ei i pomdan hi in cin, bangbang hi leh genkhial om leh kei kicin lohna hi in cin, na vekpi tungah lungdam.